Nyob zoo cov phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua na. Lub sij hawm no ntawm peb noj luag txiag lub caij no na mas no no na cov phooj ywg na. Yog no hnub no kuv rov qab tuaj ntsib peb me ntsis cov FC coob leej kuj hais tias, tij laug, vim li cas koj muab koj cov qaib muag tas koj tsis yug qaib los yog cas no na? Mas kuv hais rau nej tias cov niag neeg nyiam qaib sib ncaws thiab nyiam nyuj sib nraus li koj kuv peb no na, mas yog kom yus txwv tu nrho yus tsis yug kiag li lawm no mas qhov ntawd mas yus yeej khoob khuab nyuaj kawg thiab. Ua ntej yus yuav txiav txim siab tau mas yeej tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. Tiam sis kuv hais rau nej tias kuv yeej tseem yug thiab, tiam sis kuv yug tsawg tsawg lawm xwb na cov phooj ywg na, kuv tsis yug coob lawm na. Kuv ntu no kuv ho ua thub lab kis me ntsis me ntsis, kuv qhib lub chaw kho mob nyob rau ntawm no, ntawm no yog kuv lub tsev na, kuv lub chaw kho mob me ntsis no. Ces hnub no lub sij hawm no kuj tsis muaj neeg mob li cas thiab ces kuv coj los teb me ntsis rau peb sawv daws hais tias kuv ua thub lab kis me ntsis me ntsis li no lawm ces kuv tsis tshua khoom yug qaib sib ncaws na, ces kuv thiaj li muab kuv cov qaib sib ncaws muag coob lawm. Ces tshuav ib ob tug uas lawv muab laj kha tsis haum kuv siab kuv thiaj li tsis tau kam xwb. Dua li cov lawv ho muab nqi haum yus siab no ces yus muab rau lawv tas na. Ces cov phooj ywg, cov niag neeg yug qaib li koj thiab kuv peb no ces yog yus tseem nyob yus qhov chaw qub, yus tseem muaj qhov niag chaw yug qaib nyob rau ntawd thiab no ces yus kuj no ua tsis laib kiag tias kav liam txhob yug kiag li lawm no na yom. Ces yus yug qaib no ces tej zaum ces yus ho tsis tau nim no mus yuav tim tab laj lauj, yus yuav noj yuav ub no tej, yuav tua noj ub no tej, yus tsis tau mus yuav tim tej tab laj no na cov phooj ywg. Ho yog hais tias yus tsis yug lawm no ces thaum twg yus yuav noj yus muaj kwv tij neej tsa tuaj yus yuav siv qaib lauj no ces yus laib mus yuav tim tej tab laj no na, ces qhov no yog qhov nyuaj rau yus. Tiam sis mas li cas los kav liam na cov phooj ywg, kuv tham rau peb tias kuv tsis muaj qaib coob lawm, kuv cov qaib kuv muab muag tas ces tshuav muaj me ntsis me ntsis rau kuv tu tau, tau saib lawm xwb thiab. Vim rau qhov tias kuv kuj tsis mus nyob deb, kuv tseem nyob ntawm kuv lub tsev, ntawm kuv thaj chaw kuv nyob no thiab xwb. Ces kuv cov niag chaw yug qaib los nws yeej tseem nyob li qub. Qhov yuav mus ncaws qaib lauj mus ub mus no no tej thaum yus khoom, yus tsis muaj neeg mob lawm, yus vaj lawm no ces yus kuj tau mus saib me ntsis me ntsis daws kev lom zem thiab ua kev lom zem thiab. Ho yog hais tias yuav tu mus ncaws lauj no ces tej zaum yuav tsawg me ntsis lawm, yuav tsis tshua laib tu qaib mus ncaws heev. Tej zaum yus tu los nyob nyob yus muaj tus zoo no ces yus mam tu pais. Nyob rau thaj tsam ntawm peb no mas vim li cas yus ho tsis xav tu qaib coob lawm thiab no los vim yog peb nyob rau ib thaj chaw uas tsis muaj chaw ncaws qaib coob, neeg zej zog tsis tshua dav heev thiab. Ces yog muaj ntau ntau qhov chaw ncaws qaib nyob sib ze na yom, es kom neeg coob coob es koj mus no mus pem mus tod mus tid mus nrad los tau no ces yus yeej xav tu coob thiab. Ho nyob li zaj ntawm peb no no ces muaj tib qhov chaw xwb ces koj mus ib ob zaug xwb ces koj tsis laib ncaws lawm, koj tsis laib ncaws cov qaib uas nim no sib luag zoo li yus nyiam lawm. Yog koj mus ces tej zaum lawv yuav ncaws yus los lawv yeej muab tus tau piaj loj rau yus lawm thiab. Dhau qhov ntawd ces yog koj xav ncaws tus kom tau zoo li yus nyiam no ces yuav tsum yog mus deb lawm no na cov phooj ywg. Yog yus ua yus thub lab kis me ntsis me ntsis no thiab no ces yus mus deb no ces yus tsis xav pais, vim rau qhov tias yus yuav mus deb mus ntau qhov no ces ua rau yus txoj hauj lwm yus niaj hnub ua no nws pais tsis tau li yus lub siab nyiam lawm. Ces yog no kev tu qaib sib ncaws no ces nws ib qho kev lom zem rau peb xwb ces yus tau muab nws tso kom nws ua tsawg me ntsis rau yus. Ces qhov no yog ib qho yuav los dam nws yus qhov hauj lwm pais rau lwm yav tom ntej. Thaum twg yus muaj sij hawm lauj no ces yus mam li mus saib lawv thiab, yus ho muaj tus zoo yus ho tu tau no los mam li mus koom kev lom zem nrog lawv xws li muaj npus muaj ngas ib yam li noj peb caug os los puas yog hais tias txog ib lub npus twg es sawv daws muaj kev lom zem, muaj qaib sib ncaws tuaj coob los yog hais tias muaj nyuj sib nrau coob li ub li no, ces mam li mus sib koom ua kev lom zem pab hais tias kom yus muaj txoj kev lom zem nrog rau yus lub neej no li ntawd thiab xwb no na cov phooj ywg na. Mas kuj tsis maim khuam tias tej zaum yus tu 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 pais yus qaib tsis keej npaum los yog li cas yus tag kev cia siab yus tsis tu lawm, nws tsis yog li ntawd na cov phooj ywg. Yog yus muaj hauj lwm ntau lawm ces yog no yus cov qaib sib ncaws ces yuav tau muab nws phoj pais. Ces lwm hnub yus ho muaj tus neeg los ua hauj lwm rau yus lawm es yus tsis tau niaj hnub nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los rau yus cuab yim neej lawm no ces yus mam li nrhiav lub sij hawm rov qab coj los tu kom ib nyuag coob zog no na. Vim rau qhov peb teb chaws Los Tsuas no mas yog koj yuav tu kom nws pes nas xij no ces yus tu tsis laib li ntawd. Peb Hmoob thiab Nplog no mas nws khuam xam khas ntawm qaib sib ncaws no nws sib txawv no cov phooj ywg. Ho yog nyob li lawv cov phooj ywg uas nyob rau sab Thaib teb no mas lawv ua live na cov phooj ywg, vim rau qhov hais tias nyob rau sab Thaib teb mas cov neeg nib nyom cov kev sib tw uas qab sib ncaws no heev. Yog tus twg tus ntaus tau zoo zoo, ntaus tau nyiaj siab no ces lawv muaj peev xwm muag tau laj qha siab siab, thiab lawv cov lau qaib los lawv cov farm qaib los lawv yeej muag tau me nyuam tau zoo ib yam. Ho nyob li peb teb chaws Los Tsuas no no ces feem ntau ua tsis tshua tau li yus lub siab nyiam heev. Tej zaum koj xav tias koj yuav cov zoo kawg muaj nuj nqis kawg li, koj yuav kim kawg li coj los ua phoj phas mej phas no los koj coj mus ncaws thiab cov neeg uas lawv tu qaib nyob rau txhua txhua thaj tsam nyias yeej muaj nyias cov zoo ib yam ces lawv tsis muab laj qha siab siab rau yus li uas sab Thaib teb na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, hnub no kuv los tham me ntsis me ntsis li no rau peb xwb hais tias vim li cas kuv ho muab kuv cov qaib muag no ces vim yog kuv muaj lag luam me ntsis me ntsis, kuv qhib lub chaw kho mob rau ntawm no ces kuv los ua kuv txoj hauj lwm no ntau lawm xwb ces kuv tsis tshua tu qaib sib ncaws lawm. Ces kuv cov qaib sib ncaws kuv thiaj li muab muag coob lawm ces kuv tshuav tsawg tsawg lawm xwb no na cov phooj ywg na. Kuv pas koim ces kuv tsis tu lawm, kuv tu phab mab me ntsis me ntsis lawm xwb, vim rau qhov tias pas koim yus muaj ib tug zoo zoo los koj mus nrhiav tsis tau khub ncaws, koj muaj nim no mus ncaws ces yuav yog xiam piaj tas li xwb no ces qhov no ces yog qhov yus mus nrhiav tsis tau khub ncaws ces yus tsis tu lawm. Ces kuv tshuav phab mab ib ob tug, nim no poj los tshuav ib ob tug, lau los tshuav kiag tus lau phoj phas thiab tshuav ib ob tug li ntawd lawm xwb. Ces qhov no yog ib qho uas cia ntev ntev mus tom ntej seb yus ho puas muaj sij hawm, yog muaj sij hawm no kuv mam rov qab tu coob zuj zus tuaj. Ho yog kuv tsis muaj sij hawm li lawm no ces tej zaum kuv yuav tu tsawg zuj zus tsawg zuj zus mus, tej zaum yuav tsis tu los kuj hais tsis tau na cov phooj ywg na. Ces clip video kuv los ua tham qab sib ncaws rau peb sawv daws ua si no los kuv yuav tham tsawg zuj zus lawm thiab, vim rau qhov tias kuv ua hauj lwm no ces yus ua hauj lwm no ntau ces yus tsis tshua muaj sij hawm thiab yus tsis khoom los tham heev lawm thiab no na cov phooj ywg. Nyob nyob yog yus muaj sij hawm lauj no ces yus ho muaj tej qho tias zoo zoo lauj no los mam li coj los tham rau peb sawv daws tau sib pauv tswv yim ua ke na cov phooj ywg na. Es vam thiab cia siab tias peb cov phooj ywg FC sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau pem toj nram hav teb chaws no teb chaws twg los xij, vam thiab cia siab tias nej yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo lub xyoo tshiab no mus ces thov kom sawv daws nim no ua dab tsi los kom tau raws lub siab nyiam na cov phooj ywg na. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na. Hnub no kuv ntsib peb li no xwb.